Perqué franaille que l'i fata, seta baga l'a matin fonchoué. Ehi, agita-te pa. Ita tranquillo. Te n'ai perqué eun tchica de pachense torne pe fonchoué. Totun, l'a Sezana. Acouta, di-me pa de restì tranquillo, perqué tcheut cou qu'acomenche sa interessanta trasmichón su la Val d'Outa n'a ren que fonchone. N'i la fé que t'i djeusto pe mi restotela, vèitchì. T'i pa encò stofiouta de vèitchì si documentire meut su la Val d'Outa? Quindi tieni sempre il corpo pieno. A me pli, perqué l'a fran de 100 reprèise. Segui chi parla, ma tieni sempre intero, testa e piedi. E se sono vicini, tieni due. Pardon. Can te ivre la porta di Micio, tote sale reprèise, te l'a fran devàn ton na. É t'a pa fata de restì de-z-aou de ten chatoù devàn sta télévichón. Pe di pli, ma te comprèn ren. T'a jamì comprèn ren. É te comprènré jamì ren. Non mi ricordo più. Dì, a forse, la reprèise a fonchoué. L'aïo pouì que lu se gatousse. Te rapello que vouì l'è de Sandro. É comme tcheut l'è de Sandro, me redresso maison. Va bien, mi fi vito. É vieille co seta, eh. Seta, si l'è bien. Non, non, je l'ai. Non mi ricordo più niente. I te passo de truc drôle, donc. Si pa, vai savèi que me sensa lenette resterai pa a dire. É dzo pa ià l'abonnemèn. É te lo demande a me que si gnenca comme se fi a le mista bouite? Perqué Célia passe de écrite drôle. Célia di que l'abonnemèn se paye a Villa Tchibouà. Ara son todzor en tren a demandì de sou. Tendèn, leva le pià que passo co lo tchapapoussa dezò la poltrona. Sono andato nel pallone, non mi ricordo più, zero. Spegnila e mi dici di no, di no. Ma sì, infatti. Non mi ricordo più niente. Non mi ricordo più. E si aspetta. Eh? Non mi ricordo più niente. C'ho un vuoto di memoria e non so quello che è successo. Nazo, se fi sentì, eh? Eh? E pensi me que dza n'aia un, eh? Ne zansa ian de me, eh? Ah, no. Ma non puoi improvvisare piuttosto? Ah, bien. Ten que continuà de politì de pinque. Se li me di sempre que lo direnzo, que lo fio pa sentì. Llu vou acoutì na baga que l'è meuta. E me di, ita queia? Na! Perqué que ita queia? Se l'è meuta, se que te Ma lli rè. Ah. Lucille, ma sente tame comme l'è sempre, de sente quanti gransemën, tuteur, tchica de tranquillitó, ma sente tame comme l'è. L'è causa de llu. De llu chi? De Dolphe. E sente la sente si uomo. L'è sempre lli que gramelle. Gramelle de chi è? Que l'accusa de mé, que su la télévichón, que fonchone pa, que si vieille. Pa maque la télévichón l'è vieille, que de deur. Ma anco gn'atro, ah. Oh, tchica, sta télévichón la rè 70 an. Sente pretendade que fonchone ancora. E sa que l'a regaló-na cando s'è marió, eh? Eh? 80 an. Pa maque 70 an, 80 an. Ma l'è a couleur o l'è gobelin, mé? Te si pa te dire, perqué tante mé si pa la, la vèitso pa, si gnanca comme se leuve, gnanca comme se tchouè. L'è maque lli. La télévichón baille gnun signal. Mi l'atro dzor, si de la chimia l'a pa mandó si di-z-antenne, e Dolphe sente l'a fé? Ma te figure-te se l'a fé, me di l'antenne, sente coute. Già. A crapì comme Dolphe ne a capì l'è drolo. Ma inque, selon mé, n'a maque da beté euna dzenta parabola. Euna parabole? Beh, euna dzenta parabole. De salle rionde, que te bette su la louye e te vèi lo mondo inque dedeun. Se te lo di té. Ma l'è pa le parabole que dio a l'église, no? Le parabole que dio a l'église? Perqué conte ancora de parabole a l'église? Ma pa dio, boh. Ma te va pa a messa tcheu le dzor, té? Qualque cou. Na demendze 8, 4, 5, no. Ai. E don Eliseo, sente te di que te va pa mé a messa? Ah, e sa que don Eliseo l'è pa mé a Saro, eh? L'è pa mé a Saro? No, l'è su in Valpelèna. In Valpelèna? Sotta l'è noua. E da can? Eh, già sì, que l'è ito remplachà de don Diego. De don Diego? Chi? Don Diego de Zorro? Ouais, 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 ouais. N'a gn'atro que va bien choué a messa. Ma chi? Don Diego? Si l'è que semble pitó i sergent Garcia que a Zorro. L'è llu? Oh, pou de no, pou de no, pou de no. Eh, ouais, le zie, le zie. Que tu fare? Ma di-me na baga. La dzenta Françoise, ioe l'è? L'è a outra tsambra que l'è tra i tidji. La pousso ti dérangé? Ma, fé maque. Ah. Françoise! Françoise! Ioe ti? Me repond pa. Ti chura que l'è in tsambra ai tidji? Eh, pouè de vero, mé si pa. Crie anco un cou, Françoise! Françoise, ioe ti? Meuta, meuta comme la télévichón e comme lo documentéro. Tch'è meuta sta maison. Françoise! Chérie! Ioe ti? Chorda. E pa. Pa morta. No, no. Ma acouta-me, se te dize sta télévichón? Sta télévichón, selon mé, l'a fé 16 an, comme té Dolphe d'abor. Sof a maque te la pou vende a pèise. 2, 3 euro te le baillon. Ah, que pesanta! Ah, ben. Que pesanta! Mi dime la baga la strenta, Françoise, ioi l'è finia. Sé pa, sé pa. Françoise! Françoise, Françoise! E de que me la ti, sé pa se l'a de cagne, eh? Ah, si ben tracachà. Ioi l'è finia la dzenta Françoise. Me vo in tsambra a vère. E api torno. Françoise, arrio! T'i pa désarbeillà? Gnà, gnà, gnà. L'è pa Françoise in de. Ioi l'è la Françoise? Dai. Tranquillo. Chata-te, va te fé un café, va. Fé-me un bon café. Ouais. Oh, Françoise, ioi t'i ma dzenta Françoise? Ts'éro ieu é Dolph, son sparitche dou. Ah, vedi. Sarà la télévision noua? Oh, figura-te se va la télévision noua. Si lì l'è... O è morto. Talmente, no. L'è tchica crapì. Ouais, l'è bien crapì, ouais. Ouais, bien crapì. Ma l'a tcheuta la lavatrice. La lavatrice. Mé uncoa, bai bouèille a lavé le pateu. Bai bouèille? Ouais, pe respargnì, perqué l'i di que l'a pa le sou pe me tseutì na lavatrice. Na, tuteu. Bai bouèille en plein hiver. Eh, ouais. Na, na, l'è pa possible. Oh, Françoise, ioi t'i, Françoise? L'è pa que lo iave qualqu'un d'atro, te me lo di pa. Ah, que me sisso. L'è pa que l'i me van acoutì to sen que fi, eh. Eh, bon, l'è na dzenta feuille, eh. De chose que, de façon que le van de rine, nat, eh. Si pa te di, eh. Bon. Pou alì vère se l'è aoto de lì. Ouais. Magari t'a mia cavilla. Beh, attenchón que lo cafì l'è trin de chortre, lo cafì! Travaillà, que lo cafì. Ouais, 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 lo cafì. Lo cafì, lo cafì, lo cafì, me porte pa lo cafì. Che matti, che i a de tita. Ma vai, si a de tita comme. Eh, ouais. Eh, ouais. É Françoise, ioi l'è Françoise? No, lo vaio a fé co tchatchi. Te, lì, va que vou vère se l'a touo. Si pa o téléfono. Lo cafì, lo fé bon. Se vèi que l'è pa Dolph que va fé la spèisa, que si lé le ferì piqué de talmente crapì, l'a na dzenta penchón, l'a la silicosi. Ma spende de sou, l'è pa son sport. L'a gnenca la machina, pensade que l'a ancora la tsaretta, gnenca l'ape, l'ape consome troppe. Oh, Françoise, ioi t'i, Françoise? Françoise, te me repons, Françoise. Ah, pro la crié. Non si spiega niente, non ha più senso. Andare avanti, comunque. Scusade-no-ze, lo noutro protagoniste Dolph l'a u un petchoù problème, é demandèn scusa, revèn pa avanti, é vo remercièn d'être venu no-z vère, é sarèn un atro cou. No, ma l'a u un problème.